Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, ken intarik na en sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumungeg ka nagsurat iti da ito na programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biyag. Dear Manong Nemi. Sige, teka rin papagayam, iba sa iti surat, ti pagkasalitaan, ni pagayam tayong Almira nga napoluan, ayat iti puso. Dear Manong Nemi, idi nagbalinen nga responsable ti asawak Manong Nemi, makunak idin nga tila babawik anak ki asawa ken kuana. Api nga min nga kastoy manong. Apay nga dadag iti tao nga agbalbaliw. Saan da nga mamentener Manong Nemi ti singpet wano pintas ti aramid da. Apay nga dadag iti na singpet ita. Intuno ko ang agluko da. Anya nga apay nga takastat mapasamak manong. Nasingpet ita, tunukuan, agloko dan. Napya kumamit Manong Nemi no nasapa nga maamuan iti saan na kinasingpet. Gabatan na daan kami ti talungan nak manong. Hindi namang rugin nga agloko ni Tensyo. Idi Manong Nemi kat nagagat nga mga nagtrabaho. At da iti permanent nga trabaho na nga tumultulong iti farm, iti adda mabalin na iti balay mi. Ay iti lugar mi kanak kuma. Sumrek, iti agsapa, agawid iti malem. Tumultulong iti farm. Agasikaso kadag iti mula, kadag iti fruit trees, uno saan agasikaso kadag iti taraken nga dingwen, iti pasto, agasikaso kadag iti taraken nga alamas, iti fish farm. Amo namat idi, ti uminom, Manong Nemi, nga agawid, yawid na dito balay. Nasingpat nga ron. Ngayon tsaka mo no apay. No anya ti impakpakan, di kiti barakada na Manong Nemi. Tamanipod met idin na ibarakada, mapanagtrabaho, nagsweldo, awanin ti yawat na kaniya. Siyempre, nagproblema. Then siya, di mo pa inyawat ti sweldo. Mutoyin tayo nagkumatang di bagas. Ngayon, nibusin. Anya? Nibusin? Nangigastuham. Naipasubuak. Naabakit sugal. Anya? Takano pa namin nga nasulot ang sugal. Apo ka rin kamatensensyo. Amom lang aro din ti uminom. Saan ka hindi ka paraparitan ng uminom. Basta laki dito'y balayo. Manayin tayo may sa bilog. Yung tiyan niya matararamide mo. Mapaswaldom ka doon, di ka barakada, aglamas ka ti arak, mapagkapag ay mga sugal, napangalan tayo, sumartang kan! Di ka pala sumartang, durabang kan. Nagmalasak lang aro din, sugal, drabi, kalpasan na, kasama ti mga kuking ka, nagsartang kan! Kadawan doon di maramid ko, Manong Nemi, di agsardeng. Ti katugangak ka babae, Manong Nemi, kaduwami. Isuat, kaduwak nga mga iwan, kadagiti apu ko na, nga madapat na gitigundaway nga, di makaanos.
Uri no aglablabaak to kadagsangsangit ti burdek pukpuk kawanak to. Almira! Di man na pasobra maya! Oh my God, nagloko na ti anak mo! Diyak malawa! Hoy, Almira! Hoy! Nanusan nyo itang aywanan nanang kat na jak piniring pas tila baak kat awat ko na ito daskin nga miring Pasko tapno adda kanin tayo. Kunak tumet ngay pugkawa. Yung dumalpasin ti panaglabak panagisalape kumanon nemi sumrikak to ti balay apo nakadado nga wara Diyos ko. Paunay kami tinanak ko. Anya di kita nga warayo. Isusapo apos talang ordan kasto ti mapaspasamak ti amayo nagbalidan nga irresponsable kalpasan na pananawa kayo pa nakadawarayo gurnus kayo. Abi nga minanang sanyo nga nawani da. Di isak pa yung taging basol. Anak kay tumet kami nga diyo amo nga aywanan. Apay, nagasawa ti anak ko. Tapos nagasakit at apo ko kaywanak. Ay pakpakawan. Diyak mauna. Diyak mauma. Diyak maganasan. Ini anak ko pa lang nga babasit digit anak ko. Pagkinamanan ti asawam jak agay ayawan ini. At katugang ini nga muna tagayawan. Daking ngurit ito katugangak. Di daking mat mga ay pakpakawan. Jak nagay ayawan ini digit anak ko. Digit apo ko ayawan akon. Saan na makakuha? Ngaglutan tama nga tayo kababisinak. Ni, di na bitas ko manudakit ang luto na nang. Ay ipaunak, maunanak. Isong arod nga manugang ko tapno da para luto. Paunay kay Maten, di pa maaywanan di kita anak ko sakit-sakit paglutuin nyo. Reklamo ka, ha? Paunay manong, paunay na, tumulong kayo kumamaya. Amusta nyo maaywanan di kita po koyo, sa iyo pala sa paglutuan nyo, ay, pukit mo tagpin nung utang, ha? Paunay Maten, tikinagulo ti amin, manong. Hanga balik ko mano kas jay di asawak tap nga mamo ko mamad ato katugang ti tumulong baybayan na latar gina puko ng tiladat aramida ng warawara. Diyos ko aya. Nyamat tanti kas ti nga biyag. Kaya kas nga sumangpet ti asawak manong nemi agkaryan. No saan kung tunga may lukat nga dagos tiri daw tungpain nakpain. Anay! Abay, tumba ka! Nakapaybayag ka mga ilokat siri daw. Mamapay, nagtugtugtog. Kas karina yan, di bumangon. Kas tori banog ko. Kalpasan na, masingat iturok ko. Sa kapay lang tumumpa, no kas tangang ko may ilokat, kadagos tiri daw. Paunay ka batan. O, lang ano may tultulong mo, tumumpa ka ba? Reklamo ka. Anay ko. Saan lang atong pamanong dumanog pa eh. Uri ko lang kakasyag na. Baka nga makaangis nga pati pa ng parusok na kanya. Reklamo kan to pa lang kami met, di nakauray ka. Hindi ka nagdasaran ti kanek. Nawan ti kanem, taomat ti dad mong igatanggot makan. Anya? Nawan ti pa kamukanyak, ha? Nawan ti pa kamukanyak. Anay ko, Densyo. Anay ko, dinakpugutan na kastanay. Apo ko na mating sitwasyon, manong. No sa sinupay, ti asawa nga saan nga agtrab-trabahon, isupay ti agdangran, isupay ti dumawat, iti kwarta kanya, kahit panghalaak kuma, nagpasit di mang ululuwag iti laba. Kasla na igabur nga na impinsan ti lobong kanyak, manong, bakbaklayik ti lobo. Pulos asi kanyak ti asawak manipod iti nasurutan nan ti agbartek agsugal. Agdangran kanyak. Salud-sudak pa iking kuanan sa anak ka din ngay patpatig den siyo takas tuy muten teraramidam kanyak. Sa mo ka din ngay patpatig di kiti ka anak ta. Tadi mo aramidam ti obligasyon mo kada kuana. Sika ti lalaki kat sika tagsapol ti pagbiag tayo. Kaya ba dyan ararabinin? Saan ka lang aron na makatulong ang dangrang kapay? E nakakaiso na nga may gamak akwarta kay gatang ti kasapulan agawang pag-isugalinom. Hindi ti klase ng asawa kaya mga. Iro-uray kumit nukuha man nung nemi nga bagbagaan ti katugangak ti anak ng imsaan. Agpadpadada. Ngawan ayat iti puso na. Isudalat may mayat manong. Paspasandak,
No anyat masapul da, paspasan da. Maunandak nga mapanto ag guutang. Kat siyempre siya sino ti mayat amang pautang kaniyak kat awamat namnamanda ka pangalaak ti pagbayad ko kadakuan. Ito pa hindi kiti kundaway manunemi nga manglangan kami nga mangan kadagiti anak ko. Tintumat katugangak manunemi no awan ti wakita na kanen na mapantumat agpasyar nga subarongkar kadagiti anak na nga kabsat ni Densyo. Mapanto sadya makipangan. Unuran nanto ida. Sa ito maunor na, agsublinto nga gawid dito balay. Apaw na yung tikasti nga biyag manong. Nagkaro. Awa mati sa bali nga mairapin ko nga trabaho dito balay no saan nga aglaba. Tatyakmat nga rod babaling nga panawan di kiti ubing. No kung mga ayo amo ti katugangak ti mga iwan ka di kiti apuko na. Makastrek ak kumamat iti trabaho. Kadagsualduak idinal daw. Ngam kasano? Awan ti mga iwan kadakwada. No ibagak nga iwanan na tayo nagsapol ti trabaho, di namat kayat, tadi na ka no maaywanan nga maanusan di kita anak ko. No kakaiso na nga tapagtrabahuan ti asawak manong, di namat mangted. Uri sa bahay, uri ko may gatang iti bagas, nga pamintalo, nga apuyan tayo, wala kay mangted ka kumame. Mausar ko, kasamulak! Kaya din to awam man ng kwartam duwa o kakanyak di kwarta kasta. Agreklamo ka ba lang? Imbaga, tagtrabaho ak, di ka daw-dawatan. Tandawatan ka, tasang ka mangtid, dangrang ka. Hawang ka di apulos, di ka asim kanyak din siyo. Sa dinuitan ti ayan, di kiti karkarim kanyak. Sa dinuitan. Awang ba't ti kasto, hindi ka mapaspasamak ka data. Hindi damo pa ilang agasawa ta. Sakit nagsasarunong nga pinututan na, kalpasan na. Itatakasapulan ko mga aramidin ti obligasyon mo. Dapat kumaybayan na kami. Amom na maumaak ti kasto yung mapaspasamak. Kaya kahit kulagin nung sinata. Anak ako nang? Anak ako nang! Masakta lang. Talaga masakta ka. Anak ako nang? Anak ako nang? Ika kapagkarkari mo mag-isa na kanyak. Ha? Ano ko mga ruterabidag no sa kamat ngagbalbaliw. Agawit kam laingan sa di probinsya. Tinugar me. Iti day tanging bagak adadda nga nakaurayak manunay. Takunana. Padasem ti pumanaw. Padasem ti pumanaw. Agyan ka dito. Kahit nakawan ti kwartak. Sikat mang ted. Ngayon no talaga nga sanak doon nga makaanos. Talaga nga talawang ka. Talawan na ka. Tawan ti ser-serbim. Kaya't bilaengen nga awan ka hang makitkita mi. Ngam ti adda ka nga awan ti sabaling aramidim no dimang dangran kada kami kanyak. Ket napasamak manong. Iti panang talaw kon. Iti naranggas ken irresponsable nga asawa. Nakaalak manong nemi iti kwarta nga mabaling ko nga pagplete. Mabalim mi nga pagplete. Sa kalabat kiti tagplete manong. Ang tapno sa anak to nga marigata nga mga saklot ka rin talungan nak ko. Urag plete to ti may sa kadakwada. Saklutek ti maysa ti buridek ket di inauna saklutan ng tumadya adi na. Inurupat ko nga ron di kiti arwaten mi nga giinaman no nami nga buy-buyain nak ti katugang. Na? Papanan niya? Sana ko nang makaanos nanang. Tagpadpada kayong agina. Na, hiram-raman nagpay. Katagpapesumit. Awan serserbi di anak yo. Akasbit ka na kayo. Awan serserbiyo. Awan pulos di maitulong yo. Di pumanaw ka. Alangan ba't nga kami nga ginat pumanaw kit balay mi da ito'y. Nekam-kamang ka lang. Kitaklan no ng biyag yun. Intun awana. Sinunto pati mga ilukutot ka ninyo. Alaman, di ka pilitan to nga agluto kayo. No awan ti kwarta nga ited di anak yo nga igatang yut bagas panganan nyo. Unurin nyo dagit anak yo. Tapno di kastakit malibre kayo mangan.
Tikat panagpadpata yung agina. Lapadasem, te. Mangtung pa kanya kita si kabakit ta. Ibati ka dito yung kakaasi. Kaya mong ka di kita, sa anak to makapagtepel. Kabay lang kay tayong ngadangaran. Ta sa anak to masang patahan ti anak mo. Tapno balasan na. Napadasem! Saan ba ito nga uni manong nemi ti katugang? Tiket kaawan ti obligasyon mo nga ina. Pagrebagam ko mati mamagbaga di anak mo. Tapno agbalbali. Pagrebagam ko mati mangisakit kanyak tagpadpada ta nga ina. Pagrebagam ko mati mangaywan ka dagiti apukom. Gapot apukom ida. Yung manya tararamidam nga bakit. Awan serserbim. Tiyak kumamit sa awan di kitoy. Nga masino ti saan nga papunuan. Tamo kay kumamit nga respeta rin gapot ta inaw na kayo. Da kayo ti inak ditoy. Yung kastamit ti aramid yo. Makaawan kayo ti respeto. Uwain manong nemi pimanaw kami ti day nga lugar ket nagsubli kami dito nagtaudak nga lugar. Idi tamapasangpet na kami ni nanang ko manong nemi. Almira. Siya kang peso nanang. Dagiti apo ko kaga. O nanang. Alala, tumanong kayo. Isus apo. Diyak man la pulos namaan nga sumarungkar kayo. Idakda kayo, diyak ay asawam. At naganitay ti asawa mo. Diyak bakit amon? Densyo nanang. Ay, napanan ni Densyo nga. Api nga nagkukuyok nga may nagbakasyon. Saan kam lang nagbakasyon nanang? Ana? Saan kayo lang nagbakasyon? Pinanawa mo ni Densyo. Napunta diyak kung maanusan, ti kina irresponsable na. Kunak. Tupay nga mingket. Kas makita kiti langam. Talo pala naging anak mo kito. Bingban pa lang kas labo la apu ko idan. Sama ta kas taananan. Hindi ko na yun agkalangata. Agkapaketa tilang. Kas lang kas na. Alam barbarin no makarikabar ito. No, dak dito yun nanan. Ijang amin kat talaga nagrigat. Sa anak pala dangran ti asawa. Jemet katugangak, dinaam mo tagaywan. Baybayan na kita pukul. Susapo kita, no siyak kita, ti agaywan ka na kuwada. Saan dalagin di nga naloko, apikit di nga saan? O may kayo na po ko. Hanggang buteng kanya. No mabut-buteng kayo man, kadatay lulayo, nga ina ti amayo. Siyak nga lulayo, nga ina ni nanang yo. Isang kayo buteng kanya, tanas siya atak na lula. Kista ka di lola? Makan. Siya kata inauna, nagan mo, Alex lola. Dito may kadawa nga siyak mit ni Arnel, lola. Letter A nga dua, iti magrugyan na. Dating harod, inaudi nga babae ka kakiso na. Letter A, malapangrugyan na nga ta. Agora nga tapatagak. Ani, Ami, Agnes, Arlene, Aisa, Aida, ano ba Dikiti letter A nga pagrugyan na. Awang pulos ti mapadangam lola. Sa nga letter A, ti pagrugyan na kako. Anong or ti pagrugyan tinagan mo? Namom. Letter V. As in victory. Uy lola. Amo ko karo din. V na. Saan? Nangaral. Veronica. Hoan. Vanessa. Hoan. Nagad ti artista, lola. Amo ko, nagad, kitivina, nagan mo ti artista. Vilma. Ay, nagan ti artista. Kat ko, congresswoman, kada gobernador, ko naman. Kat makaya, ayaw magkaya nagti apo ko. Nanang sanggambay nga nangan. Ay, susalaw, may kadikusinan. Yan anay nyo day jay. Dakaliban. Tamang daras tayo agluto ti sidain nyo. Laulamay kayo. Na parang arang nga dagos tiriknak manunemi kas lakla nakalibas iti impyerno.
Uwan manong. Taboy-buyaek tiragsak dagiti anak ko kabayatan nga mangmanganda nga pakpakanan ida ni lulada. Mabisinak iday manong na mga baslak lamang babsog nga makitkitak ti ni ima sa panangan kan naragsak nga rupa dagiti anak ko. Iti naggapo mi nga lugar manong na awan ti kasto nga makita karagsak da. Uwan. Ada makitkita da, nakasalot rikat ko, makitkita da, nakastang handang ranak ti amada. Makitkita da kami, nakastang agap-apak, sinsinugbat kami kinilula da. Diyak may napuutan manong. Nga ti katuga nga, kinaiban na kumaida nga sinaksaklot, inis istorya, kinaayayam haan. Isungan nyakit din aya, ti panagduduma ti tao. Dagito'y kadili nga tao, ti kunada nga awan ayat, iti puso da. Kat ninanang ko manong nemi, inawat na namin pinsan ida. Impain na ti ayat ti may nga lula katakwada nga manipod iti puso na. Kaya kamiyaman na kinapot Diyos. Hindi ko mapailang hamin nga pinanawan mi ti asawa. Naganano sa kami di manong nemi na barbaring kunak dog balbaliw. Ngam kabotasan nga balbaliw. At da kami tanin sidong ni nanang. Kat managragsakan ni Suna. Kinapudno na, Almira. Arantak initag surat ken katapno ibagag. Nyaman ti problema yo. Namimitas nagsubli kayo ditoy. Agyang kayo ditoy, tawan katwa. Ita. Adda kayon. Naragsak ako. Di kayo nga tamarigatan nanang no. Payawan ko kata kayo di kitanak ko. Sana. Handamat nga naloko ka pa na sigbad damat. Amo damat ti maanawan no. Da makitak nga madi aramid ti may sakit. Hap! Amo naramid na deta. Kunak dagos man kagtungpal. Ngayon ti saludsod. No kas pagarigan ta sukunan na kayo ti asawam. Ket kunana nga hanen nga agbaling nga naraggas. Agbalbaliwakon no kunana. Sumurot kayo. Kita magatsang ka na sungbat ka sigon. Tsaka mo nanan. Tsaka mo. Di mo amo tasamot pa nga napasama. Yung nakas pagkarigan nga. Awan pa'y makabulan nyo, pagkamuntad da isunan. Karibaga ng irubat yun na kitaruwatan nyo, tagsublikan sa lugar da. Ka saan nantun nga ramidan tagsadsadot, tinakantun dangdangran, agtrabaho, kanitad na kang katisweldo na. Uno saan kit isuda nga duwa, nga agina ti umay. Ti katugangon kit ti asawam, kinagkarkarida nga, agbalbalid na. Kasla narikat sa nga mapasamak data nanang. Ngayon kas pagariga nga, itakasta nga mapasamak. No kas taman ti mapasamak. Alukuyak ti asawak. Nga dito'y langin ti pagnaidan mi. Diyakon kaya't pa'y tumadayo ti sidong nyo nanang. Nangroon na kasta nga, naasadag unayin tirik na di kitubing kada kayo. Amok anak kelto ti kawayo. Kendak kelto met ti kawa di kita anak ko. No panawan da kayo. Kit na siya, ano kastat mapanurot mo? Hingem, ti saludsod manin. Umay na kayo nga tasukunan ti asawam. Nagsapulak nga ron ti trabaho manong nemi. Naman iti mga lakanyak, so nalaing ta stay in. Saan nga stay out? Stay out ko na kumaata. Makaawid aktab na maasikasok na kita anak ko. Saan ko basta italag kaninanang ko. Awan manong. Naginggangan na makalasit nganyak. Imasdag. Agkurik ka, kasla malasing ka. Ang kadi nga si ka ni... Anya tayan? Almira manang. Ay, wan, Almira, anak ni Nana Inga. Wan. Siyak. Hindi ka matay ka mong sadya ko aya. Ang mga ron. Talo da kita anak ko kit pinanawa mi ti asawak kabutan naranggas. Pati ti katugang kat dinamot tumulong.
So, inawid ko na kita anak ko, iti sidong ninanang ko. Kilisot mga iwan, nagsapsapo lang ako trabaho. Imso na lang ta, di namat kayat stay out. Trabaho. No kaya't mo agad, ikang katrabaho. Ngayon susuruan ka pala muna. Alaman manang. Alaman manang. Gar ka, kastoy. Umayag to sa Jibalayo. Dito trabaho mo kat oray no. At nakalata diyo nagjibalayo. Mayuwanam di anak mo. Makapagtrabaho ka. Alam mo manang. Anya kami dito ya. Ag-aramid ka lahat design. Isuro ka. Ha? Itad ko keng kadigiti materyales. Mang tedak ti sampol nga tuladem. Kahit no adda kas pagarikan adda maplanong nga design. Agit nagpindas baten no. Kas pagarikan na maaprobaran. Kahit dahil design nga aramidem kisot ti mausar. Manong nemi ni Manang Ninfa ket may isang interior designer. Ako po may isang kumpanya manong nemi. Stay out man ti suna. Mapanagalat ubrana sa natrabaho ni ti Balayda ket kastamat kanyak ti ibagana. Imay dito balay manong nemi ket kastoon ni ti ragsak ni Nanang idi mamuan na ngagkanak ti trabaho ni Manang Ninfa. Alis to ka nakasurusuro manong. Tadamat knowledge ko idi kastoy nga panagdait. Sa nga dait iti makina. Mabaling nga isak bawa ni ti ima. Tagaramit at ngarti design. Cortina manunimi a plain. Insuro nak no kasano timang design. Kasano timang borda. Nga mangidait ang mga design. Karikiti na dumat-dumati klase na ken kolor na nga panait. Alalis to na dumakinam. Ang nukas to nga panagaramit, ti design, napipilas to imaam. Mapraktis mo lagi di. Makasursurak siguro nga nalaing. Kata isuro ka nga agbalbalam. Kat no nalaing ka, iti agbalbalim lang pag isuro ka nga, agad napitas lawa na yan. Balurak titunggal maaramid mo. Alamin manang, kat no makaramid ka, iti duwag nga talo. Iti may isang aldaw, kat balurak, iti talo kasot. Iti may isa. Di adda siyam nga gasot mo ti may isang aldaw. May rampin mo pa yung makayuwanan di kita anak mo. Hala siya mga gasot ti may isang aldaw. Nagpintasan manang. Thank you, thank you. Tayo kunahan manon nemi nut adda swertem isut umasdeg. Taorin no sa mga sa pulin ti swerte no so ne kani aparakan ka manon nemi. Onadan amuna ka akasyan ni Apo Diyos no kidaw ka ken kuan. Manong nemi. Saan ako nga nakamurag-rag. Saan ako nga nakamisuot. Saan ako nga problema. Gapot saan ko pang panunutin nga da asawa kang sumangpet nga mangdangran kanyak no awan tidad ko nga kwarta. Saan ko nga pampanunutin nga asawa kang sumangpet nga idasarak ket agriri no awan din imas nga idasarok ko kayong kuana. Saan nagtukabilin? Awanin. Sa saan ko unay pampanunutin dagiti anak ko manunimit at damat ni nanang ko mismo nga mga iwan namang disiplina kanakwada. Ket saan ko pati na pampanunutin manunimit no ti pangalak ti kwartang igatang ko kanagiti kasapulan mi agsipod na. Nakalalis to manunimit. Malpas ko pa no kwa iti upat aguber tayo makpay. Ket ni. Nagadun man nun namin iti may kamakakwarta nung hasta makalawas nga umay ditoy ni manang ninfa ket umay nakitaan na dagiti na ubraak nga alain na maten manong bayadan na maten itandan ko. Amom. Nukas ka sa nulaeng. Mabalin mo ito ang panawan dagiti anak mo. Saan mo ka nga dito pagtrabaho? Iti mismo nga pabrika. Ngayon na mabalingkit dito ilata manang. May raping kumat iti rabi. No sa jagat baka no awan ti overtime. Mabalin mo dagtrabaho sa mo iyawid di kita duma. Kung nadagarod nga no ada iring pas mo masaangom iti rabi uno saan ket iti parbangon. Angem no umanay lataking kantinal daw nga sweldo ta
Sa muna kayo tagtrabaho ti parbaong ken trabi akit adamat lataken ka. Depende no nagagat ka, adumat lang di ba sa pulam. Nagbasan di kiti anak ko manunemi kat sa aning na problema ti balunen da. Ada may gatang iti barong arwaten da, sapatos, kanda dumapay ng arwaten da mano. Ada matigiti kong daway manunemi nga kukuyok kami siyak ni nanang ganiti anak ko. Mapang kami mata, agpaspasyar, mapang kami mata, mga nitiya, Jollibee, nga magusgustuhan di kiti anak ko mano. Jollibee ko ma, nanang, Jollibee ko ma. Kuna, dawan sangat makdo kada chowking, wala na ta. Manong nemi, duwa nga tawin gaya man tinapalabas. Slasang ko napupuutan. Kat kumusta nga tamat tanda dyan nga tensyo? Isoda nga kina. Kita magadlahing manong. Iti kaawan ti ayat iti puso ti asawa. Ni ay ni oy, di man la umay. Awang ka di pulos ti iliw na kadigiti anak mi. Sabagay manong ora idi kat awan timpay ng ayat kan dungo ka nagitan ko. Di agdadamanin da dyan nga katugang. Pambaran na ko may sumarungkar. Amang kumusta ka na kami. Kat dati mat nga awang bibiyang nakanyak ng kastamatan ka nagiti apo ko. Ngem, apa yung isot malaglagip ko? Kumusta nga ta talagaan ni Tensyo? Kaskasti nga ta nga saan nagbalbaliw. Agtrabaho, kalpasan na, inom na, isugal nanto, ibabay nanto, nagiti kwartana. Katimat bakit? Pangalan na pagbiyak na sa angamang tadta anak na. Tuloy-tuloy na nga ta, iti mapan pasipasyar ka kita anak na magsusublatin na ida, tapno malibre iti pandangan. Lalakit sabi ko ma, tadadatin na siya at lataka sa saan. Saan lang asisyak manunemi ti makalaglagip kanitensyo. Pati di kita anak ko manunemi. Malaglagip naman. Nanang, anak, Alex, nagbayag tayo dito eh. Di matlayangan umay ni tatang. Taurorayan nyo ka di. Kahit pagsalsalod, pagsinsinalsod ang mga kapsat. Nga pa'y nga, siya ka lang tada sa ni Lola, nga nanang mo. Apay nga awanan tinanang ni tatang. Kinaon at amis mo ni tatang. Apay nga, saan may kanong nga mangmangigin, di pa nagbugkaw na, di pa nangapanakin ka. Apay kanong nga saan may nga makitkit at parang kabil na ka. Apay nga nga saan may nga makitkita nga agsang-sangit ka. Apay nga min, kahit yung nga makita tak, nagsang-sangit. Kahit yung mangigti panagbugkaw, kan panangdangran ni tatang yung kanyak. Kahit yung kaditikas jay. Saan mo kayat nanang? Ngam salsalad so din mi, no apay nga awang mitten. Gabot awang mitten dito ti amayo. Sungat ko na, apay nga saan nga may dito yung tatang. Tapno kabilan na, tapno mangigitibugkaw na, kan makita ito parang kabil na kanyak. Saan na kang dapat nga maramid no, mangkabil ka ta kayo, no dito itihan nanang. Abog sipot ta, adumit digiti kakabsat mo tiaglawlaw, baka kabilin tayo suna. Mansuan tayo suna, ano kabilin da ka? Kit talaga dito na sadyay, nagkapandayo kit awan mangisakit ka da kayo. Ngayon dito'y, adot mangisakit ka da kayo tanang. Mangisakit mat ka da kami. Kayat min dito'y nang, ngayon sadyay. Api nga nga slakay kayat yung urayan ni patatang nyo. Kayat mamit lang nga tatatang mingem na singpet. Kayat mimit lahing no natatang mingem na singpet. Deta ti sao ni Alex Manong. Nabanag man ganagtong Edan da Arnel kani Vilma Manong name.
Kaya nga da ka numatlama da. Ngam dati na singpet nga ama. Inya nga kumat ng baga kanakwada. Bayan nyo, tano adamang pasyar kanyak, ngagbaling nga amayo, no nasingpet, di alaeg isot agbaling nga amayo. Ni tatang met lang ako sa pali. Kes pagari ka nga ro, tasan yung umauring ang subli, no may tatang nyo. Saan nyo ka di kayat nga mapansarong karan? Kanamuan no niya't kasasaad ni tatang nanang? Bayan nyo, tapadasik to anak. Padasik to tagbiyahe, ngagsublitan ang kapuan tayo. Tapno amoy, no anya itan ti kasasaad ti amayo. Imbagak na ito'y kininanang manunamingem ko nana. Ay na, ti panagkunak anak ko. Hampay nga nagbalbali da kiti dua. Pagkunan nyo nang, dano nagbalbali da ko ma. Isuda ko man nga mismo, nang naruna ka na di asawam, ti umay dito. Umay da kayo sukunin. Umay na kayo sukunin, kaya agkaring agbalbali. Ngam kabuta sampay nga nagbalbali, awan ti pambaran ng umay toy. Agasam natin agtalo ang tawon ton, nga da kayo toy, ni ay ni oy, ni aniniwan kat sa inyo plus nakita. Kaya't nangasawan nga awan, ayat iti puso na para ka na kayo nga giina. Tano adda ko mailiw ka na kayo. No adda ko panagayat na ka na kayo. Imposible nga maibturan na tasang makakita ka na kayo ti honest yung katawan. Anang arot nang saan ko araramidin di pamat sadyay? Mabalin mo mat nga ramide. Yung mabalin ta tagpinos ta. Kaskas di. Nga kasya ti aramid di kita gina. Tano nagbaling kay kumanga napateg kada kwada. Imposible nga ibturan dati na surukin ng makatawan. Mutong tuwatawan, dandanin talo atawan na saan na kayo nga nakikita. Intuloy kang urot tinagtrabaho manong nemi. Itaadadupay nga nasursurok. Gabot amok matan manong nemi na kunadang research. Adamat idin cellphone ko manong nemi na kabaylak matan ti kumatang. Kita dumat na ginaskin nga pagbuyaak tapno mabaling ko tulad wano makaala iti idea para kada kiti napindas nga design kada kiti maramid nga kortina kanda dumapay nga kasapulan iti panang papintas iti uneg ti balay. Kat manong nemi managragsakan ni manang ninfa. Kabata adu da kiti amok kaya adu kiti nalpasin nga ramid ko. Kinapudno na Almira ket ko. Planok man iti bang ipasdek iti bukod ko nga pasdek iti kasto nga negosyo. Tapi manan, ketuin. Sumina ka iti pagtatrabaho. Kakompetensya. Hanggang mo ako nakakompetensya kapag tadakil a kumpanya. Ngayon dakdakil ti masapulak, nagsuluat. At bukod ko amin. Ngayon itidda kanya, itidda ka na ta, adadot maganan siya da. No datati gumuatang titela. Kat datati asit gani kiti customer. Bukod ta amin. Maksadya po unan, sa tanto pagbingayan, da jay maganan siya. O nakayat mo, agkasusyo ta. Kat awan ti may tipon ko ang punan, no, agkasusyo ta manan. At naman ang imbasit lang, ag-high school ton ni ti inauna. Di kahit nangasawan nga talaga nga doon nga tawan nga awan kang kanidensyo. Si bibiyag pa nga tati asawa. Siya ka mo manan. Nasihat nung gamadla sa rungkaran, amoy no anyat kasasaad di kita gina. Tamang no, masaksakit na nga padpada. Laglagi pa yun. Amok, nga salsaludsudan met di kita anak mo ti amada. Amok, nga kailiw da. Ketsi ka, di ka di mailiw iti asawa. Manang, no talaga ko mga mailiw ako. Hindi ko mapailaing nga napangkukinitan nun at kasasad na.
Ngam dagiti anak mo't mailew. Salsalutsudan na intun ka anong umay na kay sarungkaran ti asawam. Okay. No saan mo nga ba't patig ti asawam? Ipagpagabumla ko makanagit anak mo. Tamayat ka man no saan. Amakit amadan tulat ta. Hamo kapkapin ano ti asawam lang. Ngam dagiti anak mo. Amada nga mismo ti amada. Nagpakadak nga rot kaninanang katkastawan iti ragsak manong name ni kita anak ko iti bagak kadakwada nga mapangusarong karan ti amada. Umayak nang, umay kami, umayak met, dati amin nanang. Kaso nanti pa nagbasa yun, ira natin ti awang klase anak, saklatan. Yan tangay no, napintas to ti resulta na, baka kadwak to ni tatang yun ito. Nagpaiso na lang, kadwak to ni tatang yuto nukas pagarikan lang. Kuda, idintot ako namet ni nanang manong. Apay nilakit titurid na naidya nga atensyon, no? Nagsimpit ko man kita. Di na kailangan umasarong karan. Ano nga ti pamati yun ang talaga kajelat ha? Kung kajelat ha, una saan katawan lang ti kwarta na nga umay dito, imposible din na i-remedyon. No kaya't na kayo nga makita nang roon na ka nagitubing, may remedyo na. Uno saan, at taperason, mabain, awan ti rupa ng isarang nakada kayo. Sungar na nga, mapanag sadya, tapno mamok, no, niya talaga sitwasyon. Alawan anak, alawan. Kaya't sabay ko tanapintas, ting kamadatngan sadya. Sapay kumata na pintas ting kamadatngan sa jay, dahil ta tinauding ang baganinan ng manong. Nagluwasak nga rod manong nemi, aging ka nga dimtengak ditoy, iti agsapa. Nagtugtugak manong, nagarugrugit ka bayan, slawan tao. Samot pa nga rod nga nakaring, di kiti karuba, tapos nung kumapagsalutsuda. Nanang, Densyo, adda kayo? Ni Almira da ito Nanang, Densyo. Hindi pa nagpukpukaw ko manon na may karuba tinakibya. Ay, Almira, si kakandidata. Una na, awan nagsad Nabayagin nga sa nga nag-awid ni Densyo. Ngayon ni Nanang naadatta. Diyan ka mo baka saan nga makabangon nga umay mangilo kat tiri daw. Nakalakad ini sa gidit ti seredura manong nemi. Hanga nakalak na sumurek kalatan. Amon, ano kasasaad ni katugangam. Kapag kami nga nagbayag kang matkasamarong karan. Iso damang kidinana. Tadidak umay ala. May da kami sukunan kumakas pagarigan. Sumurek kalatan. Amon no, si bibiyag pa iti katugangam. Iti uneg manong nemi nakangigak iti uyak, nakapsut ng uyak, iti silid katugangam. Inlukat ko tiri daw. Naisabat kanyak manong nemi, ti bading nga angot. Hindi na ito Nanang, ni Almira na daw Almira. Bunsyak. Nang mga kutitugtog mo, anak ngem, tsak makabangon. Pagkaso tila ngayon. Doon sa anak ko may sarungkaran ng anak ko. Saan ko nga maraman ng tinapoy. Hindi kiti apo ko, kumusta damat titan. Nasyati ka sa sada nanang. Nakabimpit na sila una yung tipapano mi dito. Tayo di makadanon kami sa jay. Sidong ti inak. Iti lugar nga nakenakak. Kasla, naipanaw ko dito iti babantot iti biyag mi. Nabang aram kami nga dagos nga giina di adda kami sa jay.
Tasan ko nga pampanunutin pa yung adda asawak nga mangdangaran kanya. Saan ko nang pampanunutin pa di problema. Pinanawak dito iti problema. Saan ko insangpat iti lugar mi. Nasayati inak, tamo na nga iwanan di kitan nako. Nadanak tinapindas ka trabaho. Nga mabaling kong irapin lata, iti pangasikaso ka na kitupin. Ta ito nagtibalay ti magtrabaho. Sumit lagayam ka stanti langam. Awanan ti problema, nakawadwadan ti rupa. Pimudaw ka, nga limukmag ka. Wanta sana ka nagproblema. Kan mga anak gusto, naimas ka taraon. Kinuri di kita po kuyo. Makita yung lang ina, kinagwapo da, kinasayati, kasasada. Awang ka rin mabaling nga lutuan dita, kumita ka man anak ko, kat mabisina. Kasi mabit lang, awan, ni kata, gumatang akon. Talutuan, kung nasaan ka, tumarayak ni restaurant, iti kanan yun. Inasikasok, ti katugangak manong. Nagsusuotak ti face mask, kapag dyan kabaylan, ti angot na. Sos, naglalaukan. Hagaman na kang kal, Mira. May turod na pa yung asikasuhan, kat ni. Kapag nung na nagbababawi ako, hindi pa ilang nagbababawi ako. Kumakit saan kayo nga pimanaw? Tanong saan kayo nga pimanaw? Anda ko mamang asikaso kanya. Nga inal daw. Sandak nga damot nga baybayan na kita apo ko. No, at dada ko malitoy. Sa bagay na nang oras, dada to'y no, nagbaling kayo nga sanga na siya. At amang ano baybayan na kayo na kita apo ko yun. So nga ron, nga mabalin na ko ma. Kada dada dito'y tapos makapagpakawanak kadakwana. Hala, waning tiyado pa nga, no? Yan tangay. Si marong karak, kat naamok tika sa sadyo. Kayo tiyakit, itugot kayo sa dilungan mi. Ay, saanin? Nakababay. Ano kumat nakababayin sa diyay? Nakababay na. Tikas diyan nga naramin ko kayong kakalpasan na. Sikapay at mga sikaso kanya. Anang ibate kay man dito yan, gagawid akon. Di mo ka di orayan ni Densyo. Mauray ko nga ta. Urayan barbareng no agawid ito numalim. Sige. Iuray ko ni Densyo. Nauray ko kanong name ni Densyo kat nakiktot idi makita na. Almira. Wensyak. Ita man pa nga, iti kasto nga oras, iti malim kat awan sa inom mo. Nagkapuha iti trabaho. Kaya dapat nga rin ita lang nga umay ka, gawid ka, kat sino ka doon ni nanang mo? Sus di mula mo no kasanot angot na ti unag ti silad na. No sana ko nga si magpat, mo sa anak ni May. Baka ita ko mapilapa ka na misuna, kaya si kaswa misuna. Uno sa mga taas sa kasuin. Tsak maiturid nga si kasuin suna. Basta no, maik dito kat no makanti. Kayat na. Damot makan nga itid ko. Iso data bungon ita. Para kinanang mo na ita. Kumusta yung kitoping? Nasyat da. Kaya na nga awan ti amada. Ngam kinapudno na isudat ng dagdag kanyak tapno umay ko amon no at kasasadyo. Hala kami nga basta makaawid iti pagtrabaho. Iso nga kastoy. Ananusan na tanan nanang no hang gumasikaso iso na. Di kahit na usawin. Hanggang pa nagbalbaliw ako. Inidya ako di barakada. Nagtrabaho ako.
Ang imte ko nak nga ron. Sa anak mo napalubusan ti, nga inaldaw nga gawid ako. So nga, nagdaduawan ng duwang aldaw saan ko masikaso ni nanang. Di kiti karuba, di kiti kakabagyak. Tumasyan daking kuhan akit, umay da kita. Umaday kanat at kananan. Nadi dapat agpawat ito nagkwarto na. Api nga saan na kami umisukunin. Awan ti rupak nga isarang ko kada kayo. So nga agur urnungak, tanodan tumurnung kon. Adan to aromatic nga umay kada kayo. Nga gumatang tumatenterawatan na kita nakta, napialang ipasarabok kada kwada. Among nga itati size na arwaten da. Kit nagpintasin ti pamagida, tanasaya at ti panakasikaso da. Hindi ko mapilang nga umayak sa dyan niya. Ako nakaroon. Awang pa iturid ko umayak. Sawan teramatik. Karagyaman nagtimay ka. Kapno maramid ko dumawat ti pamakawan mo. Kinunana manunemi kat bigla nagparintumeng iti sangwanak kat inarakop na di kiti sakak. Densyo, ariam di kiti sakak kat tumaktar ka. Sangkak parintumeng kasta. Tapos lang may panagnag ko. Kan may panagnag ko kang talaga. Kanalos ulit iti panagbabawi. Kinapas na kakaunang nga dumaw-dawat iti pamakawan mo. Almira. Tumaktakan. No talaga nga nagbalbaliw kan. Ipanagnag mo. Uwan, ipanagnag ko. Saan ko mabaling nga panawan ti trabaho sa dyan? Iso ano kayat mo? Kaya malukoy mo ni nanang mo. Da kayo tumay sa dyan. Saan ka di ka narigrigat? Ape ko man narigan. Kasi ano ni trabaho dito, alis tuntulahin nga makasapol ka trabaho sa dyan. At trabaho sa dyan, no kayat mo? Hamot ka problema kiti trabaho. Ti agtrabaho ti problema, no kayat na nagtrabaho no saan. Sige. Panawam mi nga rin nga balay. Siya nung artigyanin. Kaya mabalin niyo matipaupa. Nadamay at mangupa. Isupay. Sige. Sumapulak to nga rin ito bigat ti bangupa. Tinawagak manunemi tinaunang anak ko tadamat ng cellphone na. Hello, Nang. Kumusta ni Tatang? Ni Lula. Ni Tatang mo, na siya kasad na. Yung nilulam, medyo madigata na nga bumangon. Kanya? Anong aro din? Iyawid ko ida, dita. Ana? Umaydad to yun, kadwata ito isudan. Nanang? Duwano kat lula yon. Ni, basta lagi di saan nga naungit nga lula iso na. Kino agungit naungit nga lula iso na agit di papanawan tayo. Diba? Wala. No naungit. Di Tatang nga ron. Di tanto nga sumapol yung trabaho na. Nasingpet ni Tatang yun. Agbabawawin. At mamatiyak. No saan nantun nga ulitin tagbaling nga naranggas kandi responsable. Siyat nga sta. Mabaling ka di ka kasaritak ni Tatang. Nagsarita na kita agama, manunemi, in-speaker ko kat nangyag ko, di ba nagsaritaan? Kapikatan ng arod, manunemi, adadagosan nga nangyilawatan, kaasawak, tibalay. Iribuatak, tikatuganga, kalpasan naman. Nagturong kami dito, iti sidong ni Nanang. Kat kastawan iti ragsak, dagiti anak ko, manunemi, nang arakok iti amada. Kastamatan iti lula da. Ni Nanang manunimi sa amatang nga nagreklamo. Nanusan dalakit ti asas ito nga kasasad tayo Nang, adamat bakante nga sila kapag yan ti katugangan.
Kaya nukas kasano lang, na maagasan ni sunang at matanipato, baka mapasubli ng tumitlang gaganging panagkargaraw na, kat baka no, nasa atot relasyon yung agabalayan. Nga mag-agtinulong kayo nga mga iwan, kan mangkita sa pagsayatan na kita po kuyo. Saan nga narigatan ng simrek manunay ti asawak ti trabaho ni lugar ni? Trabaho, na ti Domingo lang ti panaginanaya na. Inidyan na, ti barkada na, taomat ti mabali na kabarkada rito, no saan nga digitanak na. Digitanak ni. Uwan manong. Digiti kabagya ka, nakaroba mi, pasaremet agsasangon da. Aging garala yung ti kalkalingan na, ti panagiinom da. Inababa nga panao manong nemi saan ni nakas idi ti asawak no dikit na singpetan. Responsable. Kaputadwa kami ngagtrabaho manong. Ad-adda nga na isagana itinaranya ka masakbayan di kiti talungan na. Awa mati problema di kiti agabalayan kaputan na siya at mati relasyon tilangin-langin na. Nukas kasano lahing manong na mi palubos ti hapo. Mapagraduar mi amin di kiti talungan nakmi kat na siya tumat ti kasasada. Sabi ko ma tanapiksa ang agpadpada ti katuganga kastamatang gininanang tapno mauray da nga agkaasawa da kita puko da. Dahito nga ron ti pagkasarita manong kadagyaman ak unay ti anos mo nga nang ibasa. Kat sabi ko tadamat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag, kadagitipadak nga dimngeg ka nagbuya, more power to your program. Toy nga dagyaman nga pagkaya mo, Almira. Thank you, kang Almira. Ting ka pa nang iburay ti pagkasarita.